mwyar, Dion, ffrwythau meddal, ola'r haf falle? Ola'r haf, mae'r tymor yn dirwyn i ben. Felly, os ydych chi ddim wedi cael cyfleifio mas i fwyara neu gasglu mwyar eto, gnewch hynny. Falle penwthnos ola, falle penwthnos diwetha. Dwi'n gwneud fel, mae'n help cael diwrnod sych braf i godi nhw, chos bod y glaw yn diffetha nhw, mae'n anodd i codi. Odi mae. Fi yn ei mas ar y penwthnos a ni'n lwcus iawn. Gyda ni ddigon i wneud un crumble a digon i roi yn y freezer fyd. Felly, just y bod digon. Felly, falle bod chi wedi colli'r tymor. Os ydych chi wedi colli'r tymor, sy'n ots, mae yna rai yn y siopau. Dyn nhw'n cweig cystal y rhai chi'n cael ar y perthi a chi'n gorfod talu amdanyn nhw. Yna beth neis am y rhai chi'n casglu chi'n am bod chi ddim gorfod talu. A maen nhw'n dda iawn yn ei fyd. Mae'n cynnwys ffeibr, vitaminau, mwynau ac maen nhw'n cyfrannu 1.5 y dydd. Felly, maen nhw'n yn bethau da iawn i gael. Nes ti wedi digon i'r freezer, siw mae rhywun yn rewi rein de? Wel, maen nhw'n rhewin berffaith, ond beth mae rhaid i chi wneud yw rhoi nhw ar hambwr, fel trei, cyn i rhewi nhw gynta. A wedyn, unwaith maen nhw'n galed, rhowch nhw mewn bag plastig, a mewn yn y freezer eto. A pan ych chi moyn nhw wedyn, ych chi gallu tynnu mas dyrned ar y tro. Os chi'n rhoi nhw mewn fel ag y maen nhw, maen nhw'n rhewi mewn un... O clwmp mowr, ie. A wedyn, mae'n amhosib i rhannu nhw. Ti fa mwrthod yn nhw, Fel y leia fel hyn, maen nhw yn rhydd a maen nhw'n rhewi yn gred. Maen nhw'n dal i blas, maen nhw'n dal yn llon vitaminau, felly na'r ffordd i wneud i. Felly, beth yw'r prydas i fel syniadau bach ni? Wel ie, achos mae mwyar, maen nhw'n mynd gyda pethau sourys a melys, felly bod chi'n gwneud crumble a tarten mwyar a afal, ond mae'n gymaint mwy i wneud yn nhw na hynny. Maen nhw'n mynd yn dda iawn gyda unrhyw beth seimllyd, felly wedi wneud fel pickle bach cyflym i fynd gyda pate mecryll sydd â fi fan hyn, felly rhoi e gyda unrhyw fath o pate. Mae rhywbeth am pate sydd golwg digon diflas, felly mae rhywbeth fel pickle mwyar yn codi'r lliw i ddechrau. Syml. Wyn nhw'n sy'n neu shlotzen fach wedi torri'n fan, mewn ar mwyar, bach o vinegar, bach o fel, gadewch yr blas i ddatblygu am nhw 20 munud, a wedyn mae chi bicl bach cyflym i fynd. Mae gyd sy'n eisiau? Mae gyd sy'n eisiau. Rhwydd iawn, a mae'n mynd yn neis iawn gyda parties a math na o bethau. Beth arall mae'n mynd yn dda iawn gyda yw unrhyw fath o gigodd seimllyd. Felly wedi wneud salad fan hyn yn defnyddio hwiadyn. Felly mae hwnna yn gweithio'n dda iawn. Felly brest hwiadyn sydd â fi fan hyn, mae hwnna bach yn ddrytach. Chi hefyd yn gallu prynu hwiadyn ydi mygu, felly mae hwnna'n gwneud salad neis iawn. A o'n i gyd yn syml iawn wedi cymysgu gyda dail, letys, berw, dŵr, beth bynnag sydd â chi sbigoglis hyd yn oed, a wedyn bach o vinegar balsamic dros fe, a wedyn y mwyar ffres mewn yn gymysg. Gafon ni hwiadyn, dy llun gan Ap Geraint, do? Do. A dda'n hyfryd iawn. A dda'n hyfryd oedd. Ti'n meddwl beth sy'n mor hyfryd am hwnna? Mae lliw y mwyar gyda'r dail gwyrdd. Yn mynd yn dda. Yn edrych mor neis. A cnau cyll hefyd, fel hazelnuts hefyd, wedi tostio mynd yn dda iawn. Felly pethau tymhorol i'n sôn amdanyn nhw i bob pwrpas, ynddo fe? A wrth gwrs, pethau tymhorol helgig, neu y geim hefyd yn dymhorol. Felly, os nag eich hwiadyn da chi, gallech chi brynu falle ffesant, neu rhywbeth fel na i fynd ag e, neu hyd yn oed cigôn. Mae hwnna'n un seimllyd hefyd. Aros ar thema, hwiadyn ydy'r darn nesaf gen ti, ie? Reit, ie, a coesau hwiadyn sydd â fi fan hyn, a mae saws mwyar yn mynd yn dda iawn gyda'r rhywbeth coesau hwiadyn. Rhain yn fwy o fargen yn sicr na'r frest, ac yn yn hybu maen nhw'n fwy blasus, fwy o giger nhw fyd. Chi ond yn sôn bod i pint hanner cancunog am y coesau, un yn ddigon i un person, ac yna mae hwnna'n coginio'n arafach, a wedi gwneud saws cyflym, bach o stoc, bach o wyn coch, mewn ar mwyar, a wedyn chi'n myd ferwiau. Ci hwiadyn, fel ar fwy seimllyd allan ciwiar ag ati. Os da gigoedd eiryll tebyg, seimllyd sy'ch chi'n defnyddio ar gyfer mwyar efo? Mae cigôn yn digon seimllyd, ond wedyn, os nag ych cigôn, ydych chi venison, cicarw, dim bod yn seimllyd, ond eitha cryf. Felly mae'r mwyar yn mynd gyda blasau cryf iawn. Felly hwiadyn yn blas eitha cryf, neu pethau fel helgig yn gryf iawn, cigôn eitha cryf. Oeddig, efo cigoes, oed pyd i cael mynd sos efo fo, cael mwyar efo torri'n traddodiad o'na. Gwahanol. Gwahanol, ie. Reit, beth sy'n ti draw fan hyn? Pethau bach mwy melys nawr, Pethau melys nawr. Mae'n dechrau oeri'n boreau nawr, felly mae uwd beth bendant ar y fwydlen i lawer iawn ohonyn nhw. A mae uwd, os chi'n gwneud yn ffwrdd feicrod yn neb yn sosban sy'n mot, ewch â dyrned o fwyar syth o'r freezer, mewn gyda'r uwd wrth bod chi'n ychwanegu'r llath neu'r dŵr, ac yna, wrth bod e'n coginio, mae'r sydd yn rhoi lliw bendigedig i'r uwd, a hefyd yn rhoi blas iddo fe, bach o fel os ych chi moyn wedyn. Os ydych chi fwyar ffres, neu hyd o mwy ar y freezer rhwch chi fel addurn. Mae hefyd yn mynd yn dda iawn gyda iogwrt a granola. Unwaith eto, jyst ychwanegwch rhai syth o'r freezer. Maen nhw'n dadleth i wneud saws hyfryd mewn gyda'r iogwrt. Ac yn y blaen, os chi'n ffansio gwneud bach o jam, mae jam mwyar gyda'r gorau allwch chi gael i roi yn y cwpwr stor.
dros y geia, hyd yn oed Nadolig, os allai sôn am Nadolig yn barod. Mae ar y gorwel, mae ar y gorwel. Risgi. A wedyn, beth wedi wneud hefyd, fydd y jam mwy ar ben rheini, ond os na chi'ch amser ydych chi'n neud jam, jyst newch compot, na gyd yw compot, yw mwyar wedi rhewi neu mwyar ffres, chydig bach o fel, bach o siwgr os nag os mel dych chi, wedyn prenne cinnamon neu vanilla, a wedyn chi jyst yn gadael y cyfan jyst i doddi a bod e'n neud sydd neu saws, a wedyn chi ddefnyddio hwnna unig gyra'ch iogwrs, gyra'ch granolas, cadwch yn y ffridge, nes bod chi'n barod i ddefnyddio fe. A mae yna ddau ddiod, un tipyn crandiach na'r llall? Wel, hwnna wedi prynu hwnna fel hynny yw fel fatha ffizz yn defnyddio mwyar, a wedi rhoi hwnna mewn disgel, a jyst rhoi mwyar en fach fel addurn, ac yn y blaen, beth sydd efo hynny yw ysgytlaeth mwyar. Unwaith eto, syth o freezer, gyda unrhyw fath o ffrwythyr sydd â chi llath, banana'n gweithio'n dda iawn, neu gellig, a hwnna yn gwneud diod hyfryd, torri syched, a hefyd yn feithlon iawn i chi. O, i'r dim. Ac allu creme brûlée, dwi'n gofio yn dillu do. Do. Hefo mwyar yn efo. Do. Da ni wedi dda iawn. Do, di plethu'r ag ddeni, sy'n gyda dda iawn, do. Diolch ti, Alison. Croeso. Hyfryd iawn, neis iawn. Ie, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Mae'r ysgonsan yn syllu arna i. Mae den wedi ar un o'n un o barod. O, 3 yn Gyda digon o hifen.